Able dem haffi block mi, cause mi a go post it. People, mi a come wid a different page, because mi a go post Able a bend over, skin out him batty hole a send gi di lady. Able, it going out like airplane flight, yuh know why? Unu too bloodclaat wicked. Unu a wicked, mi never do unu nothing, no. Mi never do unu nothing, no. Mi never try stop nobody from gift unu yet. Mi not even text unu gifter. Mi not even text nobody. Wah mi do unu? Y'all a tell people seh mi a batty man and Able have di audacity a bend over, a skin out yuh bottom, a tek picture and send people. Wah mi do unu? A nuh yuh alone do mi so, Able. Six did do mi so too. Yep, it's true. He did send me. Wid di whole a him pile drop down, di whole a him salad. Dat is not. Hey, unu nuh ramp wid mi and den unu waan bring down mi. And unu waan diss mi. Bro, y'all can just talk shit, G. That's all yuh can do. So when yuh come talk bout Lady Louise, waan weaponize mi fi wah? And yuh come talk bout gifts. I don't care if Lady Louise waan gift. First of all, she cyaan gift because yuh mash up di account. So if yuh did a seh mi a go do dis fi gifts, fi she gift mi.